Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua tus yom. Hnub no yog uas hnub ib na, ces kuv yuav mus saib nyuj no yom, saib nyuj thiab saib twm no. Tab sis kuv twb mus los lawm, txog ntawm no ces, ntawm no, ntawm uas nej pom no ntawm no yog peb lub zos. Kuv nqus los rau nej saib na, ntawm no peb lub zos na. Ntawm nej tab tom pom no yog peb lub zos. Cov liaj no ces kuj yog hais tias ntau kawg thiab na. Tab sis kuv nyuam qhuav los tom no los tab sis kuv tas kuv tsis thaij ces kuv yuav thaij rau nej saib na. Kuv mus saib nyuj rau tim no na, tim uas pom ib co pob zeb dawb dawb no na, mus txog tom no kuv mam nqus los rau nej saib. Saib na, los tsev no ces pem tej toj siab no ces kho siab heev li thiab tiag. Rau kuv saib saib zoo li cas na. Kuv mus saib nyuj tim no los saib twm tim no los, tab sis tsam no tsis pom xyov twm mus qhov twg lawm thiab ne. Kuv mus tim no na, kuv tas kuv mus saib kiag ntawm no, nres kiag ntawm no. Tab sis tsam no nws twb mus rau tom hav zoov no tag lawm ces nej yuav tsis pom lawm na. Tsam no tshav kub kub thiab ces nws mus da dej rau tim uas hav zoov no lawm. Tej no na, hav zoov kuj loj kawg li thiab. Tab sis tej no ces lawv muab tso nyuj tso twm tag li lawm. Kuv coj peb mus saib nram tej no saib zoo li cas. Cov liaj no na, cov no yog uas peb cov dab laug lawv li tab sis lawv twb cog tag lawm na. Lawv nyuam qhuav cog uas nag hmo los yog hnub hmo ntawd thiab xwb. Tim na, cov nyuj tsis tau mus ne, cov nyuj nyob ntawm no na. Kuv nqus rau nej saib saib nej puas pom yom. Thov txim no kuv lub koob thaij no pom tsis meej thiab ces tus uas yau yau rau ntawm no na, tab sis kuv lub koob thaij no thaij tsis meej ces ntshe nej yuav tsis paub. Tau ua ib tug dawb dawb ho no na, tab sis ntshe nej tsis pom ces tsis ua cas. Puag pem uas nej tab tom pom pem no na, ntawm no yog lawv xais uas ib tug dej los rau peb ua liaj tej no na. Ho txoj kev uas dawb dawb nej tab tom pom ntawm no, txoj no mus ua hawm no na, xyov nej puas cog hawm tab sis peb cog hawm ces peb yuav tsum tau mus dhau lub roob uas nej pom siab siab puag pem no, dhau lub roob siab siab no rau sab tid thiab. Kuj yog hais tias muaj 30 kis lus tej ntawd thiab, kuj deb heev thiab na. Tej no hav zoov li hav zoov xwb na. Cov liaj uas ntsuab ntsuab tim no ces yog peb yawm txiv lawv cov, cov no na, cov uas ntsuab ntsuab ntawm no na. Tab sis kuv lub koob thaij tsis meej ces ntshe nej yuav tsis pom yom. Los tsis ua cas. Nram no yog hais tias zos Thaib thiab uas cov nyuag zos Laj Teem ntawd no na, zos Laj Teem no na. Saib na, los tsev ces yog raug tiv tshav thiab tiv nag thiab mus ua liaj ua teb tej, tab sis tsis ua cas yom, peb lub neej ces yeej tau khwv xwb. Ntawm no na rov qab tso uas peb lub zos nej saib, tso peb lub zos nej saib. Yog hais tias cov hluas tej uas tsis tau muaj poj niam ces xav tuaj tham hluas nkauj hauv peb zos los kuj tuaj tau na. thiab ua phooj ywg rau kuv rau ces tuaj hauv peb zos tuaj tham hluas nkauj tham ntxhais hauv peb zos na. Peb lub zos lub no kiag na. Peb lub zos hu tias zos Laj Feeb no yom. Zos Laj Feeb no na. Yog tias cov phooj ywg nyob deb nyob ze nyob qhov twg los tias xav ua phooj ywg nrog kuv los kuj tau. Ntawm no na yom, ces puag ta ces, ntawm no peb zos na, puag ta ces kuv nyob uas rov puag tom uas muaj ntsis uas cov ntoo kaj kaj tom no na. Kuv nyob puag tom no kuv twb thaij rau nej saib lawm ces thaij peb zos nej saib lawm yom, tab sis puag ta nyob deb deb ces tsam no ces kuv los txog ze ze no na. Peb lub zos ces zoo li no xwb na. Peb lub zos ces lub zoo li no. Cov liaj no los kuj tsis tau cog li thiab. Cov liaj no ces lawv muab hais tag rau lawm yom. Tab sis puav leej yog hais tias tsis tau cog li thiab na. Ib txhia ces ntshe twb es cog tag lawm yom, tab sis ib txhia kuj es tsis tau cog li thiab. Cov no yog lawv cov yub na. Cov no lawv cov yub na, lawv yuav dob cog uas cov liaj no ntag na. Dob cog cov liaj no ntag na. Txoj kev no es nim no fab dhau li thaum ntawd yom. Thaum ntawd es cov uas nyob rov nram no na, cov uas ua tsev tshiab tshiab rov nram no, cov nram no, cov no na yom, cov tsev uas nej pom dawb dawb thiab uas tshiab tshiab ntawm no, thaum ntawd yog nws nyob pem no na thiab cov no na, cov no thiab cov no thaum ntawd nws nyob uas nyob rau tom no na. Txog tom ntej no kuv li thaij nej saib yom, li tsom rau nej saib. Cov liaj no puav leej tsis tau cog li thiab ne. Cov saum tej no los kuj tsis tau cog li thiab. Ces nyob tom no xwb yom. Thaum ntawd ces cov tsev ntawd nyob rau uas nyob qhov no ne, nyob ntawm cov pob kws no, tom cov pob kws no ne, tim cov pob kws no uas muaj ib tsob tsawb no ne. Tab sis rov rau pem ntej uas pem no lag nyias nyias li thiab ces tu toj lawm ces teb chaws thiaj kom lawv khiav mus nyob nram no yom, nyob rau nram no lawm. Ib yam tias uas saib no ces kuj los nag loj heev thiab, toj los kuj pob ntau heev li thiab ces txeej tshiab ces tib neeg khiav tag mus nyob nram no li na. Ho tshuav peb ces peb tseem nyob tom uas cov tsev dawb dawb no na. Peb lub tsev nyob tom no tab sis kuv yuav thaij tsis txog tom peb tsev rau nej saib. Ub, txoj kev no es fab tag tag li na. Nram uas nej pom qhov daj daj nram no na, qhov daj daj ntawm no yog hais tias nej pom na, qhov no na, thwj diam Xeeb Las tuaj na. Thwj diam Xeeb Las yom. Cov phooj ywg nyob rau nram uas Xeeb Las, nyob rau qhov twg los ua phooj ywg nrog kuv los tau na. Peb nyob rau sab pem uas thwj diam Xeeb Las rau pem no lawm na, pem qaum thwj diam Xeeb Las no na. Cov nyob nram tej Mws Las tej no ua phooj ywg nrog kuv los tau na. Ces li no xwb na, coj peb los saib li no xwb.